Le 2 juillet 2016 est une date importante pour la radio et elle restera gravée dans la mémoire et le cœur de tous. Ce sabbat matin, Avines, un jeune garçon maintenant âgé de 16 ans, a décidé de donner sa vie à Jésus. Avines est un fidèle auditeur d'AWR. Dir nou, ki to pli kontan dan lor bann program AWR? Kan nou ti sa ti fer koze Zezi sa la, mama ti fer kontan, ti fer krwar. Ki lezot emision ankor to rapel ki to kontan? Kan Paster Bijou ti sa ti fer koze, ti kontan ekout li, ti kontan ekout so aksan. Avek Ton Raphaël, si ti pe ekout li. Et a appris à connaître Jésus à travers la radio. Avines souffre d'une dystrophie musculaire type Duchenne. Malgré les difficultés et épreuves de la vie, ce jeune témoin garde en son cœur cette espérance que son Sauveur reviendra bientôt pour le délivrer de ses souffrances et pour lui offrir une vie et un corps incorruptible. To kapav dir nou kouma eski AWR inn ed twa dan to parkour? Ti pe koz Zezi sa la, mwa. Dir, oh, si nou konn Zezi, nou kapav gagn lavi eternel. Enn zour, lerla Zezi pou, enn zour li pou retourne. Li pou tir tou bann soufrans. E la tou sa inn ed mwa pou krwar dan li. Me mo kontan ekoute, si mo kone Zezi, li kapav fer tou li, li kapav lev bann mor tou. Apre li kapav sanz sa lemond la. Mo kone, dan lot lemond la, mo pa malad. Isi seki mo malad. Laba mo kapav marse tou.